Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere geniş model isteyenler için güzel bir ürünü tanıtacağız. Ürün tam fiyat performans ürünü diyebiliriz. Eni olarak 74 santim, boy olarak da 1.85 gelmektedir. Derinlikte de 81 santim kulp dahil bir derinlik payımız vardır. Kulp yaklaşık 4 santim geliyor, yani 76 santim gibi bir derinliğimiz bulunuyor. Modelimizin kodu görmüş olduğunuz gibi 574-561-EI olarak geçiyor. Aynısının beyaz olanı da var, o da EB olarak geçer. Görmüş olduğunuz gibi çift tartılı olan bir versiyonudur. Yıllık tükettiği kilowatt 333 kW'tır. Soğutucu kısmımız 393 litre, buzluk kısmımız da 121 litredir. Ses desibeli olarak da 42 desibel gibi bir ses sunmaktadır. Toplamda baktığımızda 514 litre gibi bir net hacim sunmaktadır. İnternete baktığınızda bu model için 560 litre gözüküyor ama o brüt hacimdir. Bunu unutmayın. Net olarak sunulan 514 litredir. Yan tarafta görmüş olduğunuz gibi bir kulplu dizaynı mevcuttur bu ürünün. Kulpsuz olan versiyonu yok. Böyle ortada bir kulp yapısına sahip olduğundan kaynaklı bu modelin kapak yönü değişmemektedir. Şu hemen solda gördüğünüz kampanyadan da bahsedeyim. Gerçi an itibariyle pek bir şey kalmadı ama işte 2 gün daha devam eden bir kampanyası var. Bu genişlikte ürün alındığı takdirde fotoğrafta görmüş olduğunuz SD9961 dikey şarjlı süpürge 1549 yerine 1199 liraya alabiliyorsunuz. Ortada görmüş olduğunuz bir panel yapısı var ama şöyle diyeyim, üst tarafı seçtiğiniz zaman soğutucuyu, alt tarafta da buzluk kısmının derecesini değiştirmenize olanak sağlıyor. Hızlı soğutmayı alıyor. Diğer ürünlerimizin videolarından zaten panel yapıları aynı, onlardan kontrol edebilirsiniz. Burada bir EcoFuzy diye adlandırdığı bir sistem var. Bu sistemde kapağın 6 saat boyunca açılıp açılmadığını cihaz kontrol ediyor. Açılmadığı takdirde kendisini minimum seviyeye alıyor. Aynı tuşa 3 saniye basılı tuttuğunuz takdirde de kendisini tatil moduna alıyor. Yani soğutucu kısmını, içerisindeki her şeyi çıkartıyorsunuz. Buraya 15 derece ayarlıyor. Buzluk kısmı çalışmaya devam ediyor. Buzluğumuzun iç yapısına bakarsak, kapak kısmında gördüğünüz gibi 2 tane raf bulunuyor. İç tarafta otomatik bir buzmatik yok. Klasik bir buz kalıbı koymuşlar içerisine haznesiyle beraber. 120 litre gibi geniş güzel bir buzluğumuz var diyebiliriz. Yine hem sırttan hem de ön taraftan havalandırma sistemi de mevcut bu üründe. Soğutucu kısmına geçersek, kapak kısmında görmüş olduğunuz gibi 4 tane rafımız mevcut. Şimdi şöyle bir dezavantaj var. Rafları çok fazla değiştiremiyorsunuz, yüksekliklerini. Sadece şurada bir bölüm yapmışlar. Ekstra başka yok. Alt tarafta dediğim gibi yok. Yani sadece ya bu rafı üste alabilirsiniz ya da üsttekini bir alta alabilirsiniz ki onu alta alırsanız şurada çok kısa bir mesafe kalacaktır. O da çok işe yaramayacaktır. İç tarafta gördüğünüz 2 tane raf, 3 tane bölmemiz var. Klasik olarak artık bir 0 derece bölmemiz bütün modellerde var diyebiliriz tabii ki. Bu et, balık, kahvaltı gibi ürünleri günlük saklamanız için veyahut da kahvaltılık ürünleriniz için dizayn edilen bölme. Alt tarafta Full Fresh Plus teknolojisine sahip ve mavi ışıklı meyve sebze kısmımız var. Bu özellikle nedir? Meyve ve sebzelerinizi, özellikle yeşilliklerinizi, vitaminlerini kaybetmeden yaklaşık 1 ay kadar taze tutmasını sağlıyor. Diğer dolaplara göre bu meyve sebze kısmını birazcık daha derin tutmuşlar. Bayağı bir karış kadar bir yükseklik var ama tabii motor yapısı aşağıda olduğu için derinlikte bir karıştan birazcık daha fazla diyebiliriz. Sonuç olarak aslında yine küçük değil. İç hacmi 393 litre gibi bir hacim sunuyor size. Cool Plus özelliği var. Şu arka tarafta görmüş olduğunuz her raf arasındaki kanallar sayesinde havalandırma yapabiliyor. Bu da içerideki havayı taze tutmayı sağlıyor. Ürünümüzün de şu an kampanya fiyatı 4400 liradır. Bu ürünü fiyat performans ürünü yapmasındaki sebep açıkçası şu anki bu fiyatıdır. Şu an için sunulan fiyatı dediğim gibi 4400 lira. Inox'unda 4200 lirada, beyazında bir kampanya fiyatı mevcuttur. Buzluk yukarıda ve geniş bir ürün istiyorsanız aslında düşünülebilecek güzel bir model diyebiliriz. Ürün hakkında anlatacaklarımız bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Sormak istediklerinizi yorumlara yazmanızı rica ederiz. Her videomuzda da söylediğimiz gibi lütfen kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek de hoşça kalın.